yu sabi, te yu luku disi yara yu e si promarwan.com. Dus tide wi o taki nanga baala pikinso, want mi wani sabi sama na Pro Marman, èn mi sabi taki yu seefi wani sabi sama na Pro Marman. Pro, fa a waka? Wel, a e go yara, brada. Mi e taki grantangi fu a uitnodiging disi san mi kisi. Èn un de dya. Oké. Un bigin nanga disi, Pro. Suma na promarman.com? Oké, yere dya, promarman.com, dati na bedrijf. Is een bedrijf. Ja, dati na bedrijf. Èn promarman.com snap gi promotion, marketing, management, punt communication. En natuurlijk a laatste wan, efu yu no e communiceer, dan yu no man du no wan fu den dri tori san mi kari na fesi. Dus, en natuurlijk mi werkelijke nen na Seymour Fabian, dati na mi werkelijke, ja, dati na mi werkelijke nen, maar promarman.com na bedrijf. Oké, Pro, fa a bedrijf bigin precies? Oké, kon taki en so taki un bigin nanga Legacy Entertainment toen. Legacy Entertainment ben moro recht ben focus tapu hiphop ini Switi Sranan kondre. Ma snel un kon si taki, ei, tra genre fu poku abi probleem. En daarom meki un kon nanga promarman.com. Dus Promarman e opereer vanaf 2015 eigenlijk ini Switi Sranan kondre. Oké, ma fa a ben de fu dyompo fu Legacy go na promarman.com? Wan heri moi vraag, mi brada. Kon taki en so, Legacy Entertainment, dati wani taki un ben de bezig vanaf a fundering. Dus dati wani taki un no ben abi no wan moni. Ja? En op een gegeven moment yu wani start wan organisatie of yu wani du sani, dan dat betekent dat yu o luku fa yu o du en. Mi persoon, Ori natuurlijk, Lowboy, dati ben de tu tra brada artiest nanga san eigenlijk un start a heri sani disi, a beweging. Ja toch, want un ben organiseer hiphop evenement, un ben seri den CD, dus nanga CD fu Ori, eigenlijk un start a business. San mi e taigi yu, un ben abi wan kantoro na Wilhelminastraat, loktu sei drape fu Golden Wing. San mi e taigi yu, a ruimte ben de moi, ma san ben, a ben faya. Ma ondanks dati, toch un ben beweeg en fu sori den artiest taki un kan du sani tra fasi. Dus so un bigin nanga sani, te leki Promarman, dan un tyari a sani go moro bigi. Oké, Pro, kon aksi disi. Fa yu du ontdek taki, ei, ik kan een promotie doen en zo? Moi tori, moi tori. Fa mi ontdek a sani dati, of fa mi ontdek taki mi kan de wan promotor. Ten eerste, mi altijd ben lobi organiseer sani kba. Dus dati ben de wan fu den sani. Dan mi ben si fa a brada fu mi, a artiest, Lowboy, a man ben struggle, a brada e libi now na Amerkan. Dan a man dati meki mi lolo go ini a poku sani. Want dan mi si fa a man e struggle nanga a man poku. Dan mi e luku taki boi, a fasi fa a brada e struggle, san de fu du. Dan mi taigi a man taki mi wani yepi a man fu du bepaalde sani. Dus so un bigin lolo ini a sani di a man meki mi miti nanga Ori srefi. Dan op gegeven moment, dan mi sabi a eerste leisi Ori no ontvang mi na a man oso. A man ontvang mi tapu a uku. Want a man denki taki ya, wan man o de baka san o kon taki taki, ma san a man o du. Dus zo gezegd, zo gedaan, Lil. Vanuit dat punt dati, dan Legacy Entertainment, un start a man, un start a man, un bigin du wantu sani, dan de bewust de eerste tu yari, dan mi no kon in beeld. Want dan mi e luku fa a sani e go. Yu sabi toch, yu mus luku om yu heen fa ala sani e seti. Dan derde yari dan mi taigi Ori taki no span, mi brada, mi srefi o kon in beeld. Dus efu mi abi en bun, ini a yari san yu e taki lontu, a promotie ben de kba, promotie. Ya, Legacy Entertainment ben de kba toch, dus Legacy dan un ben de bezig nanga hiphop. Ma dati mi srefi kon in beeld, na mi waka winsi tu yari stage, dan mi luku a model fa a sani e go. Dan op gegeven moment dan mi taki mi o kon in beeld. Dus dati di mi kon in beeld, dan den man kon follow taki, ei, a man abi kennis fu a sani. En Lil, so mi go verdiep mi moro ini a tori. En natuurlijk te yu e go verdiep ini a wroko, want dati wani taki wan promotor a no gewoon yu e teki wan poku, dan yu e promote en. No, yu mus meki yu huiswerk, yu mus seti sani. Dus gaandeweg a proces, mi kon leri en natuurlijk mi ervaring srefi san mi abi ini a libi, dan poti kon erbij, dan a tron wan sani. Oké, fa ben de tapu yu eerste poku fu promote? A eerste poku dus leki promarman.com, san mi o promote, mi sabi ete, na poku fu Koloni. Parfum. Parfum. Di mi o promote a poku dati, dan mi denki taki Koloni bo tan nanga mi fu du a promotie. No, ma dan Koloni go a Fransman baka, Koloni libi mi fu du a wroko. Èn leki fa mi e taki, te wi e teki wan poku, wi e verdiep unu ini a wroko, wi e meki un huiswerk fosi, fosi mi o kon na doro. Èn dan mi sabi taki wan omroeper ben de, dan a omroeper e luku mi taki, mi o luku san yu o conforteer mi abra Koloni. Want mi sabi Koloni. Ma san a omroeper no ben sabi, is dat mi leki a promotor verdiep mi ini a wroko. Dus fu ben beleef of leef mi ini a wroko fu Koloni. Het bewijs is daar. Parfum tron wan bigi hit 2015 ini Switi Sranankondre. Èn a no gewoon wan hit, gewoon wan nationaal hit. Dus dati wani taki wan nationaal hit na zowel radio als tapu a mata. A poku waka. En daar ben ik Koloni dankbaar voor, taki a man ben abi a vertrouwen fu wroko nanga promarman.com. Oké. O trots promarman.com de? Abra wroko, abra wroko, ya, abra wroko. Boi, san mi kan taigi brada is dat ala leisi wi e tan leri. Ala leisi wi e si taki den artiest e tan verras unu, wi e si taki a Sranan music e gro. Want fu a sani dati wi e du en, sowieso de meeste artiest san wi e promote, of na lokaal, of den man de na dorosei kondre, maakt niet uit pe fu grontapu, ma den man abi a Sranan roots èn wi e tyari a informatie gi unu Srananman. Dus a trots san mi kan de, na fu ala dei opo of ala dei opo mamanten, dan mi kon du a wroko, dan mi e firi breiti, mi brada. Omdati fosi den omroeper of journalist of programmamaker, den man ben go suku a informatie fu a Srananman. Ma now a gersi taki den man e focus weinig tapu a tori dati. Dan unu leki bedrijf, leki promarman.com, mi leki a promotor, dan mi man tyari a informatie kon gi a gemeenschap. Dan mi breiti fu du a pisi dati, mi brada. Oké, te nanga now yu de tevreden nanga a wroko? Mi de vaarlijk tevreden, het kan alleen maar beter en beter gaan. En wi e si taki wi e tan gro ini san wi e du. Dus fu dati, èn wi e tan leri, omdat a wroko noiti no e kba. Na tan leri yu o tan leri fu du en moro bun. Dus kon taki, tapu a wroko san yu de, pe Promarman e si ensrefi nownow taki a snapu ini a promote wereld? Oké, kon taki en so, mi sabi ete 2015 di un bigin nanga a bedrijf, dan yu mus denki taki den man ben sabi Legacy Entertainment, promarman.com, yu mus meki a nen dati. Now sma e kari mi letterlijk promarman.com. Dus dati wani taki un vestig a nen, a bedrijf ten eerste. Dus dati wani taki na wan bun sani drape kba. Dus pe unu e si unsrefi, mi kan taigi mi brada taki wi o tan wroko. Omdat mi no kon taki taki mi de drape of mi de so, no. Het feit is taki den man e kari mi promarman.com. Dati wani taki wan sani san nanga nen kba. Dus dan kwa wroko, na wroko un mus wroko go doro fu tyari en go doro. Oké, bro. Yu wroko nanga artiest fu dorosei kba? Ya. O ya man, aantal, aantal. Meki mi kan kari Samora. Mi kan kari NJMJ. Miss NJ. Mi kan kari Patco. Nefo, nen furu fu kari nen. En efu mi kari wan lo nen, dan mi no kari bepaalde nen, dan san no feri. Ma un wroko nanga omeni artiest kba. Dorosei als lokaal. En un e tan bribi en un breiti taki den man e begrijp a wroko san promarman.com e du. Yu sabi toch, dus taki un snapu opo gi ala sma. Ya. Bro, oiti yu firi ini a wroko, promarman.com, oiti yu firi don taki, ei, kon mi libi a sani dya yere, want kande sma e taigi mi lawlaw sani of, weet je, oiti yu denki so wan sani? Kon taki en so. Sonten te yu e wroko, dan yu e howpu taki ala man e begrijp a wroko san yu e du. Ma a no ala sma e begrijp en. En fu den wan san no e begrijp en, dati wani taki yu mus meki yu huiswerk moro betre. Dus yu mus motiveer den sma fu go begrijp san na a wroko san wi e du. Lel, yu mus si en so, mi brada, taki yu e libi a Sranan, Dan te mi bo aksi fu kari wantu Sranan artiest nen, dan yu no man kari den nen. Ma fu buitenland yu man kari alamala. Dan dati wani taki yu no e begrijp a tori. Dus a nationalistisch gevoel san yu mus abi, a e bigin na yusrefi, yere. Efu a no bigin na yu, dan fa a o bigin na mi? No, dus na yu a o bigin. En vanuit a punt dati, dan wi e tan wroko go doro, mi brada. Dus fu beantwoord yu vraag, sonten te mi opo mamanten, dan son dei yu e raak gedemotiveerd. Ma a sani san e meki mi moro, san e meki mi tranga baka, na te mi yere wan poku of mi de bezig nanga mi wroko, dan a sani dati e tan motiveer mi fu go doro nanga a sani di mi e du. Oké. San Promarman wani bereik srefi nanga en bedrijf? Nou, san mi wani bereik, mi taki en, wan dren san mi abi, na ooit mi wani promote wan poku, en a poku mus doro a Billboard Top 100 fu Amerika. Na wan bigi dren. Suma o du en, un no sabi. Yu sabi toch? Maar dati na wan fu den bigi dren. Dus pe un wani doro nanga bedrijf, yu sabi san wi e yere fu den artiest san wi e promote, is dat den artiest e taigi unu taki eigenlijk ini ala kondre wan Promarman mus de. Dus yu sabi toch? Dus dati e du unu bun fu si taki, ei, un kan miti unsrefi nanga internationaal. Dus dati na wan fu den bigi sani san wi o tan du en wi o tan ontwikkel a bedrijf. Omdat na leki san mi taki, un no e baleri. A sani na yu e ontwikkel wan product. Fosi den sma ben man arki den interview. Ya, a audio. Nownow de, den sma kan si san te wi e du wan interview ini a studio. Dus dati wani taki, yu e tan wroko ala wiki, wi e gi den sma wan update efu wi e promote wan poku, san e psa nanga a poku. Fu haal wan voorbeeld aan, 2019, Pinas Emmanuel score nanga A Lobi A Kenki te. A man score 6 wiki onafgebroken tapu a nummer 1 positie na Radio 10. Ma brada no ben wani go na interview dati. Hij was gedemotiveerd taki, ai, ma dan Radio 10 no e waardeer mi. Taigi a man, no brada Emmanuel. Mi taki yere dya, son man de 20 yari ini a poku business. En nooit a man score wan nummer 1. Te yu e wroko, sma o si yu. En dati na san furu artiest of muzikant mus go begrijp. A no fu di yu meki wan poku dan nummer 1 direct bam. Te yu doro drape, san yu e du go moro fara. En ala medium abi en eigi criteria fa den man e beoordeel taki wan poku e kon tapu a nummer 1. A no ala presi omdat yu de na a nummer 1, dan wani taki ben yu mus de nummer 1 tu. A no e wroko, brada. Dus den artiest mus go begrijp a sani dati taki wan promotie na wan belangrijk sani. Oké. Bro, ooit di yu weiger wan poku fu promote? Oh, tuurlijk. Tuurlijk, dan. Waarom, waarom, san ede? Oké, wan heri moi vraag, san ede, yere Jalil. Te unu o du wan promotie, dan a no gewoon wi o teki a poku dan wi o promote en. No, yu mus seni a poku kon, dan wi o screen a poku fosi. Son leisi doti taki e de ini den man poku. Dan un adviseri taki broer, a sani disi yu no man tyari go na media, yere. Dus efu yu no wani corrigeri en, dan dati wani taki dan na tapu YouTube yu mus poti en. Son leisi a productie no e bun. Pe un mus adviseri taki, a disi sori en tyari a p'pa. Dus unu, te un o keur wan man poku af, unu Promarman, altijd wi o gi a feedback san ede. Wan man seni wan poku kon gi mi ete laatst taki, dan di mi e arki a poku dan a man e taki fa a man o yokro wan man. Yu sabi, dus unu no man stimuleer den sani dati toch. Dus tapu a artistiek part fu a artiest, un no o kon yu creativiteit. Ma efu wi e yere bepaalde taki of ini a poku taki a productie no bun of san, dan un mus adviseri toch. Omdat fosi, yu mus si en so taki a sani san Promarman kon fu kon du. Fosi yu e go na a media oso direct. Fa wan leisi nomo kande yu go drape, yere, nooit moro den man no drai a poku. Now fosi yu doro a media oso, fosi yu meki a videoclip, yu seni a poku kon gi unu, un kan adviseri taki broer, efu yu seti so, seti so, seti so, dan kande a man moro masief. Dus yu e kisi a advies now. Fosi den man no ben kisi a advies. En dati na wan fu den belangrijk sani. Dus bun furu poku wi e keur af, mi brada. En son poku wi e taigi den man gewoon piri borsu taki un no o du a promotie disi. Ma den man e stel teleur taki Promarman no wani. Tuurlijk. A teleurstelling dati mag de. Ma yere dya. Yu sabi fa mi de wan man. Mi a moro betre mi taigi leki mi kori yu. Yu ferstan? Omdat te mi kori, dan na misrefi mi o du. Want efu unu o du wan promotie ini a buitenland, yu abi wan plugger, tevens wan promoter. Èn mi na ala den tu man dati. Want mi o waka go nanga a product na radio toch. Mi no lobi a product fu yu, ma dan mi mus promote a poku. O, dan soso fa a moni ede, dan mi mus teki yu poku fu promote. Nada. Omdat san mi no bo lobi fu misrefi, mi no o du nanga wan trawan. Èn dati na a reden sanede meki wi e adviseri taki, broer, un no o promote a poku disi, of wi o promote en wel. Oké, Pro, mi abi wan poku. Mi wani promote a poku. Ma nanga yu de dya, ma mi wani bel yu later. Fa, of mi mus check yu a Facebook, no? Yu kan check mi sowieso on Facebook, ya, want te yu type promarman.com in, dan a page fu a bedrijf drape, ma of yu kan check Seymour Fabian. En natuurlijk, efu yu wani du wan promotie en yu wani seni wan app, dan yu mag seni a app kon tapu 7597911. Dan yu e seni app kon drape, yu nen nanga a poku, dan wi o arki a poku. Solanga un abi a ruimte, en dan yu o kisi a feedback fu unu go moro fara. Oké, wan site de tu? A site de, ma a site no de actief. Dati na www.promarman.com ook tu. Ya. Oké, Febo, wi go na einde. Want mi si taki yu abi moro furu fu taki. Maar wi o stop en dya. San yu abi fu taigi den sma ete? Nou, san mi wani taigi mi Sranan people taki, ala den muzikant of den artiest, un tan du san un e du, èn no meki sma demotiveer unu taki un no man. Ya, sonten di Gado meki en grontapu of di mma nanga yu p'pa meki, dan yu bigin kroipi fosi yu bigin waka. Èn mi na ini a sani dati mi e bribi. Yu no kan taigi wan man yu no bun, yu mus taigi a man san no bun, tak' a man corrigeer, tak' a man go doro. Èn so mi leri, èn daarom meki mi na a bewijs fu tak' a man. Dus ala mi Sranan artiest, mi wani taigi den taki, un tan du a bun wroko san un e du, want un e si tak' a kwaliteit steeds e kon moro betre, ma un sorgu taki efu un wani doro moro hei hoogte, dan un abi wan team om un heen. Dan te un abi a team, dan un man seti sani go moro fara. Dus mi brada, mi e taki yu nanga yu programma, grantangi fu un gi mi a gelegenheid tak' mi ben mag kon ini en, tak' mi ben mag ferteri pikinso suma na promarman.com èn san un e du leki bedrijf. Oké, thank you, brada. Èn dati ben de promarman.com, dati wani taki a brada tori. Mi srefi mi yere a tori, want mi srefi á ben sabi, mi á ben sabi san ben betekent promarman.com, ma a brada taki ala sani. Dus no feegete, te taa wiki baka wan brand new aflevering fu Wi Tori. Check en, efu yu lasi a tv, check a YouTube.